Iyo wazisusa inkulumo uMilk and Honey TV oyi-television production company eyenza izingane zesithembu. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So Monday the 24th of June siyasabona i-reel or i-video eyafakwa nguMilk and Honey TV apho ibonisa izingane zesithembu. Now kule video ke siyaboniswa uTirelo enxibe ilokho yakhe enhle ephosa, saboniswa uMpilo enhle Mseleku, kwaboniswa uSne Mseleku, and then kwaboniswa noAbongo Mseleku. So I think the female cast members ze show izingane zesithembu. And then emva koko ke ngoku kwaboniswa a clip from izingane zesithembu season 2 apho befika eSun City, because sayazi already babaya eSun City, and sabe sibona lonto leyo on the next episode. So xa beboniswa ke asambona uVuyokazi up until the end of the video. So abantu ke baye baya ku comment section yala reel bachaza ke ba yo uphi uVuyokazi, lo mntu ebesenza le reel unengxaki noVuyokazi, why engafakwanga. Babe bechaza abanye ke ba ishow ayikho ngaphandle koVuyokazi, nguye owenza ishow ibe yiyo. Xaba ke abanye abantu baphele bethetha izinto ezingekhontle bebhekise kuTirelo, kodwa kwafuneka ke ngokuba uMilk and Honey TV athi address those comments, bathi pin eyabo i-comment babhalile ke bathi abakwa Milk and Honey TV. Milk and Honey TV celebrates reality shows in all their forms. This account understands that you, the audience, may have your fan favorites and your strong opinions on their reality. We love the engagement. However, we will not condone any form of hate speech or derogatory comments towards our cast members on this page. You will be blocked. Abaphelela apho baphinda bafaka nakwizitori zabo noMakhumalo Mseleku uye wayithatha ke okanye wasithatha esi story from Milk and Honey TV wasithi share nakowakhe uInstagram. Hey, inzima ke le indaba, and ke isehlele nathi apha ko YouTube we ufaka ivideo uthetha nje kakuhle, and then abantu bathi gqike babhale izinto kodwa qomba ngenye ixesha ziyalumeza, especially xa mhlambi ke kuzawugxekwa umntu indlela akhangeleka ngayo. So ayikho ntle ke lonto leyo bethunani, ingaske umntu atsho iopinion yakhe without being personal kulo mntu ke ambukelayo. Kaloku ngabantu nabo funeka singayilibali lonto leyo. Kodwa ke khanikhe nitsho uba nicinga ntoni ngayo yonke lento iyenzekayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.